Arkivu no Muzeu da Rezisténsia Timor-Leste, instituisaun públiku AMRTIP, realiza sorumutu ho veteranu sira. Segunda-feira ne'e, diretór AMRTIP, Jorge Alves, afirma, sorumutu ida-ne'e atu rekolla veteranu sira-nia hanoin, tanba durante tinan barak nia laran, veteranu no veterana sira, liuliu Frente Armada, Frente Klandestina, Frente Diplomata, no Frente Esterna, barak mak seidauk hakerek sira-nia istória rasik. Bom, ohin hasoru malu ne'e atu rekolla sira-nia hanoin de'it. Tanba durante tinan barak, veteranu, veterana, liuliu Frente Armada, Frente Klandestina, Frente Diplomátika, Frente Esterna, barak mós seidauk hakerek sira-nia istória. Tanba ne'e mak ho ha'u-nia nomeasaun hanesan diretór foun ba Muzeu da Rezisténsia Timorense, i ha'u hakarak hasoru sira para atu husu sira-nia hanoin. Ho hanoin sira-ne'e hotu maka atu bele hakerek ka rekolla sira-nia istória ida. Ne'e mak eskilu jerál. I istória importante ba nasaun, ba povu timoroense. I tuir ami-nia moto, katak ema ida, istória ida. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.